When we walk with God, when we walk in the presence of God, believe that Jesus can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family. In Jesus' wonderful name we pray. Bula vinaka na turaga, na marama, ni bula na cauravou, na goneyalewa, ni bula vinaka na dau nanamaki. Noda gauna vakamacawa ena Mai TV, Miracles Do Happen, eda vakavinavinaka vakalevu ena noda gauna qoka. Tomani tale mada yani na ulutaga ka sa tarai tiko mai, tavusui tiko mai ena vica veitaravi na macawa sa vakanadakui. Ia me baleta na yaqona kei na veika e tukuna na iVola Tabu me baleta na yaqona. Ni vakamuria toka mai na veitalanoa, e sega vakadua ni bau dua na ka vinaka e bau tukuna na iVola Tabu me baleta na yaqona. Sa ka ca oti ga. Ia da vakavinavinaka vakalevu na tamata ni Kalou, da mai vata kei keda na noda gauna oqo ena kena tomani me vakacakulei, vakatitobu tale na veika me baleta na yaqona kei na ka e tukuna na iVola Tabu me baleta na yaqona. Na qase levu ni soqosoqo lotu ni Methodist, ni bula vinaka. Bula vinaka, Ben. Tomani tale mada na veitalanoa oqo vei ira na sarasara tiko mai, ni vakabula tale mada vei ira. Sa vakabula tiko vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Program vinaka oqo, Miracles Do Happen. Keirau tara tiko na ca ni gunuvi ni yaqona. Au nuitaka ni kemuni vakamuria tiko mai na italanoa, na itukutuku sega ni rau, nona tiko na Kalou. Ka kece keirau veitalanoataka e lako tu mai na iVola Tabu. Ena so beka na tu na vakalelewa, na tu na dusi. Oqori sa isaluaki tiko ni toso. Isaluaki ni toso, e vukea ga meda toso vakatitobu ena loma ni bai ni Kalou. Na vakalevu ni cavuta na vosa oqori ni vakalelewa kei na dusi. Vei kemuni sa na sega, sa na matau tu beka, o yau sa dua na ka noqu dusi tiko, noqu vakalewai tiko ena ilakolako ni veitalanoa oqo. Io, au sa vakadeitaki au tiko niu kila tiko ni sega ni nodaru vosa. E vosa ni Kalou ni veivakadeitaki tiko kina. Na ka kece e vinaka ena dusi, na ka kece, au se tekivu dusi mai na gauna au vunautaka kina, ena loma mada ga ni lotu au a tiko kina. Au sa vunau sara ga kina vakadodonu. Sa levu kina na bula vei ira na itabagone, levu kina na bula vei ira na nau. Ko ira dusi tiko oqo, baleta ga ni ra taleitaka tiko, e. Ia. Ni iko sega ni rawa ni tiko vanua buto. Iko sega ni rawa ni tiko vanua buto, o qai luvawale tu, o qai onotaka na cina livaliva, o qai cina vei iko tiko. Sega. Sega. Iko na besetaka me dua e cina vei iko. Baleta iko tu vanua buto, na nomu iduriduri tale tu ga. Iko sega ni vinakata me lako mai vei iko na rarama. Ia. Ni lako yani na vosa ni Kalou, e vaka sara ga daru cina tiko yani ena dua e sili tiko ena dua na ruku ni vunimaqo. Emeni. Qai cina yani na cina livaliva. Ia. Gauna sara ga e laveta tu kina na kuro me sovana vei koya na nona isilisili, sa lako yani na cina livaliva. Ia. Sa kune kina. Sa kune kina. Ka levu na gauna. Ko ira ko ra dusi tiko, baleta ga ni ra cakava tiko, era taleitaka. Ia. Ni vakatauvatani vata kei ira na ka ra taleitaka, yaco tiko kina na bula. Ia. Sa dua na ka na udolu vakaudolu. Sa bula kina na vanua, bula kina na matavuvale. Vakauasivi na bula vakaveiwatini. Baleta na gunu yaqona, qo e dua na spirit e dau dreta mai. Na spirit ni garo. Na spirit ni lasa i tuba. Na spirit ni vakayayamo se na molesting. E levu na kisi lelevu ya, kevaka eda na vakamuria, baleta ni keitou vei, au dau veitaratara vakalevu vei iratou na tabana ni ovisa. Ia. Ka levu na kisi vaya e yaco tiko ena dela ni mateni. Dela ni mateni. Ena yaqona. Ena yaqona. Ena yaqona. Sa dina, vakavinavinaka vakalevu na kena itukutuku rogorogo vinaka da sa rogoca tiko ya. Ka sa gaunisala ni noda vakauqeti vei keda na sa nanuma tiko meda sa biuta. Se vei keda na sa biuta, sa itukutuku tale vei keda e dua na ivako ni devodevo ni veivakadeitaki. Sa dina. Io. Ena vuku ni kena vakayagataki na yaqona. Me vaka ni tukuna na iVola Tabu, e sega sara ni bau dua na ka vinaka e kauta mai. Sa dina. Daru lade mada yani kina Aisea 5. Aisea 5. Qase levu, daru sa tara oti mai vakalailai ena nodaru veitalanoa sa oti me baleta na ulutaga ni yaqona. Ia, na Aisea 5 e vakamacalataki tiko kina na curse, na kena vosa vakaperitania, curse is the man, e? Ia, kena vakaviti mai vakamacalataki kina na, ena ca na tamata, ena sauta na yaqona, e? Ena ca. Ena ca. Kena ibalebale na ca, na kena ni vakadewataki vakaperitania, curse. Kena ibalebale e dua na curse, e dua na ca e muri koya wavoki tu. Kedaru sa tara mai na Vunau ni Soro, daru sa tara mai na Judges, na Dauveilewai. Io, kedaru sa tara mai na Daunivuku, e tiko kina e rua tale. Dua na Vakaibalebale 20, Vakaibalebale 31. Daru sa mai tara tiko qo na kena ikalima. Ia, daru tara tiko Aisea 5. E kaya tiko vei keda vale, ko ira na souta. Kena ibalebale wili kina ko ra qarava, ko ra volitaka, o ira kei ra cakava na kena cakacaka. O ira kece ka ra tiki ni kena qaravi na yaqona. Ia. O tea, gunuva, volitaka, o maroroya. Maroroya. Ia. E vaka ga ni dua e dro mai valeniveivesu. Ni ko mai maroroi koya, iko tale ga wili tiko, iko na totogi e lako vei kaivesu, e lako tale ga vei koya e maroroya na kaivesu. Ia. Na kena vakadomobula ni ca. Ni daru veitalanoa tiko qo, kedaru sega ni veitalanoataka tiko na tamata, kedaru veitalanoataka tiko na ca. Ia, na ca. Na ca e tiko na kena gunuvi na yaqona. Baleta na yaqona e tiko sara i loma na ca. Dina. Donu ni bala ni vakamacala, au ni kaya kina ni dua na yaqona tale ga solia na mateni. Kena ikarua ko ka bibi sara ni vodo tu mai kina na vu ni ca. Ia. Na tevoro e vodo tu mai na yaqona. E tolu na ka e cakava na yaqona. Matai, e duka. Duka. Affect-taka na yago. Qori. Varivari. Qori. Ia. Vodoki keda vakasivia. Sa lai tara na noda system. Dry skin. Qori. Ia. Sa vakasikeli mai, e rawa ni kari. E rawa ni kari. Voleka sa vaka tale tu na gata, e? Vakavarini tale tu. Ia. Toso na gusu. E tiko ga na vanua ka yaco kina na gusu. Iko via lai toso na gusu. Na vuli vei na kena. Io, ni baleta ni so ko ira ga ko ra cata tiko na ka ni yaqona. Baleta ya na ka ra bulataka tiko. Ena 1996, a caka kina e dua na vuli ena Epworth House. A vuli kina vei keimami na tabana ni veivakalotutaki na lotu. Noda lotu levu, e? Sa dina. Io. Qai lako mai, e vulagi dokai na president ni lotu Wesele mai Korea, the president of the Methodist Church in Korea. Na yacana o Doctor Kim. Qai lako mai o koya, qai caka vei koya na ivakarau ga na isevusevu. Io. Na gauna sa caka vuli kina, e qai lima na ka e tukuna o koya. Kevaka e vinakata na lotu me lade cake ki na dua na levolo, me veitaratara se me veitarataba ki na tuawa lelevu ni toso vakayalo, spiritual move. Ia, lima na ka me cakava. Dua, I don't like the money order. Sa dina. Kena ikarua, the church must tithe. Kena ikatolu, use the instrument, especially in the evening, for young people. Choir, 9 na kaloko, 10 na kaloko, choir. Yakavi, instrument, me vukei ira na tabagone. Ia. Kena ikava, me vakayagataki ira na itabagone ena vuravura ni veivakalotutaki. Ena drama, ena meke. E tukuna tiko o koya e 1 na milioni na nona ivavakoso. E, kena ibalebale e levu cake mai na population taucoko o Viti. Ia, kena ibalebale e vosa tiko o koya, vosa tiko mai na kila kei na ka sa curuma mai. 1996. Au vakanuinui tiko ni na lima na ka qori mai tukuna na president ni soqosoqo lotu ni lotu Wesele mai Korea. E na tiko beka na ivola levu ena soqosoqo lotu levu. Mo vakamacala mada. Ia, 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 vakamacala. I don't like the money order, me remove taki. Tukuna o koya, na gauna au bota kina mai gunuva, I see the spirit inside. E, tukuna o koya, remove this, the church must tithe, use the instrument, use the young people. Ka tukuna o koya, vei ira kece era vinakata mera vunau mai na pulpit, they must live a clean life. Tukuna, you do this, then you will raise the church. Ia se vakavakarau tu kina, vakavakarau kina yabaki 2000. Gauna ya na lotu e cakava tu ya. Vakavakarau kina 2000. Ni yaco mai na 2000, sega ni dua na spiritual revival. E basika ga mai na New Methodist 2002. Baleta ni oti dua na vula na nona mai caka vuli, au qai volavola ki na vale ni lotu. Please, can you reconsider the five points? Ia. O, vinaka, vinaka vakalevu. Au mani vola. E sega ni dua na kena sau lesu mai. Oti tale e dua na vula, au vei remind-taki tale. Au kopitaka na italatala ni tabacakacaka o Namaka kei na wasewase o Nadi, baleta vuna au reporting kina. Ia. Ko tukuna tiko, ni bera mai tekivu na New Methodist, au sa nanuma ni spiritual happening e rawa ni caka ga e loma ni lotu. Me dua ga na department me praise and worship. Qai biuta vei au na Turaga. O Jisu e sega ni breakthrough vei ira na Farisi kei na vunivola. He has to start a new church. Ia. Ya na vuna au sa mai tatau kina na 2000. Au sa qai tekivu na 2002. Baleta ni sa sega ni caka, ni lako mai na president qo, man, I mean, you talking about Yonggi Cho, you talking about Doctor Kim. Era mataqali tamata kaukauwa ni Kalou. Me tu, one of the poorest country in the world, the last 60 years. And now, look at South Korea. Ia, raici Korea nikua. Baleta cava? E kaya ko Yonggi Cho, we are protected by the power and the anointing of God, not by the Marines of US Army. Dua na base levu tiko i kea. Au duri tu na nona valenilotu dua na gauna, qai vunau tiko o koya, Korea is not protected by the army of US and the Marines. We are protected by the word of God from North Korea and China. Sa dina, sa dina. Sa totoka vakaoti. Ni sa mai reveal-taka, sa mai tukuna. Mai tukuna. Ia, dua na tamata qaqa ni Kalou qori. So, e cava na vuna sega ni. Na Kalou sa dau tu oti tu ga na nona ituvatuva. Ia ni mai davo tiko na lesoni qo, daru mai matai sara mada ga, e kauta ga mai mateni. Ni mateni ga ke bale a vakasama. Kau sa kaya oti, na yaqona vei ira kece na wai ni veivakamatenitaki ko oqo e a toro sobu ni toro sobu. E musuka na bula vayago, musuka na bula vayalo, qai musuka na bula vakasama. Ia. Ni tiko na gunu yaqona e bera na development. Ia. E sega ni dua na ituvatuva vinaka. Na vucesa, na tayana, na vakaveitalia, na dui tautau. Baleta ga na cawiri e lako tiko ga, na cawiri, se cawiri tiko ga qo. Sa dina. Kena ibalebale. E lima na ulutaga lelevu ni bau wasea toka na Aisea 5 ya. Na Aisea 5, ke matai sara ga qo, e koto mai na mateni. E ca na gunu yaqona, baleta koto mai na mateni. Ni affect-taki na vakasama. Na isolisoli uasivi dodonu ni Kalou na vakasama. Ia. Na kena ikarua, qai bula koto mai na bula veisautaka. Gauna ni moce ko yadra, gauna ni yadra ko moce. Dina taucoko. Ko vinakata. Sa qai kau na yaya ni vakatagi, ko tukuna tiko na yaya ni vakatagi. Qori na ka me laveti kina na Kalou. Sa qai kau me ka ni soso yaqona. Ko tukuna tiko na nodaru veitalanoa e liu. A icoi ni gunu yaqona, ni kana ca, roka ca, boi ca. Sa qai kau mai na ivakatagi. Sa qai mai. E rua ga na icoi ni gunu yaqona. Na sigidrigi ga kei na pauta. E liu era se dau gunu yaqona na marama. Ia qo sa katukatu, sa maile gunu yaqona, baleta ni sa toka so ivakatara. Sa dina, sa rauta me sa levu na leqa lelevu sa basika. Sa basika sa toka mai. Na loma ni gunu yaqona sa basika tiko kina. E lasa kina ko na, e lasa kina ko tuirara, e lasa kina ko talatala, e lasa kina ko ratu. Baleta cava? Ni sa kaya na Kalou ca. Qai vakatarai tiko. Ia, qai vakatarai tiko. Ya na kena ikarua. E koto mai na bula veisautaka. Dua qo, eda guilecava na Kalou. E guilecavi na Kalou. Ia. Kena ibalebale sa lako na veitalanoa ca, na veiwali. Guilecavi sara kina. A guilecavi. A guilecavi sara na Kalou. Sa sega na veivakarokorokotakiTaki, na veidokai vakaitutu, sa sega. Na cava, matai sa mateni, kei na kena ikarua, a vakaveitalia, vakailoa. Vakaveitalia na bula. Sa guilecavi sara na Kalou. Na kena ikava, e guilecavi na cakacaka mana. Vei keda, keda sa kila na cakacaka mana, sa keda sa bau vinaka toka mai na noda lotu. E vaka e dua na qualification ni nomu vakaitavi vakalotu na gunu yaqona. Ia kevaka e oti ga nomu vakaitavi vakalako i vale, vaka e sega soti ni o tamata vinaka. Dina taucoko. E vaka e dua na qualification. Baleta au a sega ni dau gunu yaqona vakalevu. Au dau veiqaravi ga vakalevu na gunu yaqona. Na noqu mai dau vunau, au bena sara ga. Ia. Na nomu tutu ga na toso cake na lotu. Na nomu beleti veitakataka, beleti. Ia. Baleta me suka mai na lotu me dua na kena, me dua na kena, ia. Na ivakaoso ni vakasama. Ivakabulubulu ni vakasama. Sa dina, sa dina. Sa rui dua na ka rabailevu e kauta mai, e kauta mai na ca. E kauta ga mai na vakaloloma. Kauta ga mai na dravudravua, kauta ga mai na bavulu. Ia. Ni daru raica tu mai. Mateni, veisautaki na ca, yaya ni vakatagi, ia, bula ni veisautaka, guilecava na Kalou, guilecava na cakacaka ni Kalou. Oti ya sa qai kena ikalima, qai kauta mai na veivesuki. Sa qai mai vesu tu ena ka sega na betena. Sa dina. Ni dua na soqo ni kaiviti me masu, e dua tu, kemudou mamaca toka. Sega, se mamaca, o ratou yalomatua. Veisoqo kece, ni sa oti na soqo, sa vakarau tu na kakana. A qai loma, dou kana ga na vakaiwawa. Na kena ivosavosa dou. Na kena ivosavosa, na kena, ia. Sa dina. Ia. Sa ra qai dabe tu i kea na marama. Waraki tu me oti na gunu yaqona. Ko sega na betena. Nothing to do with the birthday. Nothing to do with the wedding. Sega sara ga ni veiwekani kei na ka e caka tiko. Dina sara. Me vaqara mateni ga, vaqara tasi. Ni so sa vesuki sara kina na nodra bula. Sa qai vesuki na tamata. Nodra cecere, nodra itutu. E ko, au a tukuna tiko na so na veitalanoa sa oti. E so e rawa ni manager, e so e rawa ni director. Ia. Vakaitutu lelevu. Ni ra sa dabe toka mai gunu yaqona, e sega sara ni kele nodra itutu. Ia. Ya na ka e kauta mai na yaqona. Vesuka na tamata. Ka kauti koya. Sa qai tarava mai na kena ikaono, sa qai kauta mai na dogadoga, na bavulu, sese. O ratou veitaravi kece. Sese, o bavulu, o dogadoga. E yacana mai ni tu mai cake, Uti River. Uti River. Uti River. Sa dina, sa dina. Kauta mai na gone, ia, kauta mai na gone. Ko gunuva tiko e dua ka, a waka ni kau e tuku vata kei na qele. Sa dina. Ia. Qai gunuva tiko. Qai gunuva tiko. Sa rauta me lako tu mai so na mate lelevu. Sa basika tu. Basika tu. Ko tukuna na yaqona e tolu na ka e cakava. Attack-taka na yagomu, attack-taka na yalomu, attack-taka na nomu vakasama. Sa oti ya, sa qai tara mai na kena ikaono, e? Na ka vinaka kece e dodonu me caka, musuka laivi kece. Musu laivi kece. Musu laivi kece, na ka vinaka kece e dodonu me caka. Baleta ni voto kina na curse, e? Na curse, na curse, na ca, na cudru. E? Sa dina. Kena ibalebale, e levu e dodonu me ra sotava tu na vinaka. So beka na bisinisi dodonu me vinaka, so na cakacaka vinaka, so na vakawati. E lai kamusu koso tu e dua na vakawati vinaka, baleta na gunu yaqona e caka tiko. Qai kina ga sa kamasu. A boi ca na gunu yaqona e caka tiko. O cei? O itaukei ni vale sa lasa ki dua gone yalewa. Dina taucoko. Se o ia taukei ni vale, luvena ulumatua, sa qai form 3, sa qai form 4, a bukete tale kina dua cauravou, mai lose yaqona tiko. Sa levu na kena itukutuku. Nimi, baleta niu cakacaka vakaitalatala, qo na feedback sa lako tu ga yani. Na dina, kei na savasava, kei na dodonu, kei na kaukauwa, e lako tu yani na vu ni vunautaki na yaqona, e caramaki sara, e vaka e dua na katavila, e lako e dua na koro vaviti, qai caramaka kece na duka. So, ko ira ra vosa tiko mai, au sega sara ni via kauwaitaka. O ni dau taura so na gauna na lesoni ni yaqona mo ni dau vunautaka, ni dau. Ena vanua ni veivakalotutaki. Keu vunautaka na cakacaka mana. Keu vunautaka na miracle. Keu vunautaka na provision, protection. Na ka lelevu e cakava na Kalou ki noqu bula. Na kaila na veiyasana. Altar call e Sinai. Ni tarogi me dua e New Methodist, a ratou ga qo. Ia keu sa vunautaka na yaqona. Keu sa vunautaka na yaqona ena dua na veivakalotutaki, e toki sara ga tamata me ra mai New Methodist. Sa ra vinakata sara ga na bula ya. Sa sega tale na vaka-aleluya mai vakayawa. A toso sara ga. Keitou kina noqu matavuvale me keitou sa toka. Ke bale levu na lotu caka tu qo, a tamani lotu vakarairai. Keda levu, koya ko na lelevu era vosataka toka mai qo. Baleta ya na cakacaka ni tevoro. Era kila sara tu ga na tevoro ni dua sa toki me sa biuta na yaqona, matai, safe, e tawa sara ga na taga. Io, io. Kena ikarua, serau mai na mata ni sa rairai vinaka mai. Io. Kena ikatolu, sa kau iko tu mai na yalomatua. Ka kece ga ko tara e vuavuai. Io. Ni ko sa lako tu na iserau ni Kalou. Na curse ka muri keda tu na iTaukei. Ena muri tiko, na muri tiko. Ni losega na yaqona tu. Dina sara, dina sara. Vaka na wakana e tu. Wakana e tu ya. Na gauna ga losi kina na yaqona, a tu sara tu. Baleta na qo na ka ka qaravi kina na tevoro. Na gauna kece e qaravi kina. Ke vaka, o ya qo na ka ni timi toka. Ia yaqona. The method is the same as worship. Ni lose na yaqona, e bili ni mua, se isevusevu, ka ni vakavinavinaka, ni lose ga na yaqona. Sa tu sara tu ga. A tu sara ga matawali lisoliso. Sa dina, sa dina. Au vakavinavinakataka na nona mai tukuni yalo ke dua na italatala qase ni soqosoqo lotu ni Methodist. Italatala Orisi. Orisi Matakasa. Matakasa, ke vakadua ni io na nona, vaka e sa rogoca tiko ni sa kama tiko na yalo, nomuni sa rogoca tiko na yaqona, na ca ni yaqona. Sa qai vakasaqara yani o koya me gole yani. E vica na bogi a dabe toka na nona vale. Ko na bogi sara ga, qai biuta vei na turaga. Veibogi kece ko dabe tiko nomu vale. Bogi nikua ko tiko qo, lako mai. Nona yaqona levu mai Rewasau. Ena tikina o Nabobuco. Biuta vakadua. Ka qai cakava na Kalou ki na nona bula nikua. Qai sevitaka na watina. 15 na yabaki torovi drabalavu. Ko ira vosa tiko qo. O ira se ni kila na miracle, restoration, na veilesuvi ni matavuvale, na tawa ni taga, a bau voli dua motoka. E lelevu era cakacaka tu mai, 20 na yabaki, sega ni voli rawa dua na ka. Sega ni duri rawa dua bisinisi. Sega ni toso ko ra gone. Qo, kauta mai na foolishness. Ia, sa vesuki, qai lialia, qai ka vinaka kece e ributaki. Sa kena ibalebale, sa dua na bula vakaloloma. Dua na bula. E bula tu kina na iTaukei nikua. Vinaka vakalevu, totoka na nomuni veivakataudeitaki tiko, na nomuni veivakauqeti, kei na dua tale au rogoca tiko, au wilika tiko vale, au tiko dua beka na, ni na tadola na ibulubulu. Sa kena ibalebale, sa qai tadola vakalevu o bulubulu. Sa dina, sa dina. Sa kena ibalebale, sega ni tadola levu. Sa qai lako vakayauyau. Na cava na lako vakayauyau? Na cava na, niu vakamacalataka na vakayauyau, na cava na, sa qai lako vakayauyau. Dua na ikumukumu era lako. Io. Lako vakayauyau. Era veitaravi, e vaka ga e drodro na wai. Sa qai lako vakayauyau. Sa dina, sa dina. Na vu ni yaqona. Kena ibalebale na mate dole. Levu sa mate tiko qo na 30s. Io, io. Io. Levu mate tiko qo na 40s. Vu ni yaqona. E lelevu sa bera ni cegu mai na 55, sa cegu na pamu ni uto. Sa cegu na pamu ni uto, sa totoka dina, dina. Sa bera ni cegu na cakacaka. Na matanitu, na vuravura e biuta tu. 55, cegu na cakacaka. Sa bera ni cegu na bula, cegu na cakacaka. Cegu na cakacaka. E lelevu baleta na levu ni gunu yaqona. Sa bera ni cegu na cakacaka, sa cegu a bula. Sa dina, isa. A qai vakaloloma tu na veitinani. Dina sara. Noda veikoro vakaviti, eda sa sarava tu kina na Na dawai. Dawai. A levu na, e sega ni dawai na tagane. Na dawai tiko na yalewa. Baleta na gunu yaqona. Ia kevaka era cakava tiko na marama qo na gunu yaqona. Ni o ira dau mata ni fika lalai tale ga, e? Io, io. Ia sa lako tale ga mai na dawai ni tagane. Sa dina. Ia sa qai, ke sa mate tiko na tagane, dawai tiko na yalewa. E qo sa ra gunu yaqona tale na yalewa. Dawai. Kena ibalebale sa na kauta mai e dua na society very young, immatured. Isa. O cei me na qai tu me qai veivakasalataki vei ira na gone era tu? Ya na vuna ko davo kina na vosa ni Kalou. Kau vakatara na vatavata qo se na platform qo. Na vatavata qo e vakatara na Kalou me mai kaburaki tu kina veimacawa. Veimacawa. Me kaburaki tu kina. Meda lako tani mai na gunu yaqona, sa kauta mai na mate dole. E kaya na iVola Tabu, sa dala ga vakalevu ko bulubulu. Ka ra sa mate kina vakayauyau ko ira sa sega ni vuku rawa. Kena ibalebale, vei ira vakarorogo tu mai, vakauasivi ira na cakacaka vakalotu. Na ka e leqa tiko oqo, ni levu sara ga na italatala oqo na nodra cakacaka oqo. Io. Era tutaka sara tu ga na gunu yaqona. So sa vakaluri tu na gauna oqo, era sa veiqiriti, ra toso. Ena kena. Baleta na leqa tiko ni cakacaka vakaitalatala e dua na cakacaka ni veiqaravi. Io. Io. Ia na ka sa yaco tiko oqo sa cakacaka ni qaravi. Dina. Ia. O talatala sa dabe sara mai cake na yalofi. E levu na gauna, o ira na turaga ni vanua, o ira sa sega ni kila na nodra itavi vakatutu. O ira sa lai solia tiko na veiliutaki vakavanua vei talatala. Sega, o talatala sega ni, o koya sega ni nona itavi na tutu vakavanua. Koya lako ena talatala ena vuku ni kosipeli. Ia. O koya me lai vakararamataka na bula vakayalo me lai solia, me lai tukuna. Ya na itavi ni talatala. Itavi ni talatala, ia. Io, talatala sa vinakata me sa lai, me dua tiko me na bilo. Ia. Me qai rabiti koya tu rara. Ia. Sa lai dua tale tu na matanitu ena loma ni matanitu vakavanua. Sega, ni yavusa dabe tu ya. O ratou na matanivanua tu ya. O ira na bati, o ira na ka kece ya na ituvatuva vakavanua. Dua na ilesilesi ni dua na vanua. Ia. Qai basika mai o talatala, o koya na bete. Na bete na kena ibalebale o koya e matanivanua mai lomalagi. O koya e dua na ka e veiqaravi kina, o koya e veiqaravi tamana, na Kalou na Yalo, Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu. Ia. Ya na nona itutu o talatala. Me semata na vanua, me vakalotutaka na vanua. O koya sega, sa qai lai vakavanuataka na nona itutu, o koya sa qai lai vakavanuataka lotu. O koya e donu me vakalotutaka na vanua. Sa dabe toka na vanua, donu. Liuliu ni yavusa, donu. Ka kece donu. E? Ia. Lako yani o talatala me qai lai vakalotutaka na idabedabe ya. Spiritual life, e? O koya e pamutaka na spiritual awareness ki na idabedabe tradition, culture. Idabedabe vakavanua tiko. Ia. Ia na ka e caka tiko qo sega. O koya sa qai lai kauta mai na tradition culture me qai curumaka ki na lotu i Jisu. Me mai vakavanuataki a lotu i Jisu. Sa dina, sa dina. Ke bale musuka kece o koya na spiritual value, na spiritual knowledge, spiritual wisdom, ko e donu me lako i ke. Me blesstaki na vanua, me lai blesstaki kina na qele kei na kena qoliqoli. Sa gutuvaki au, sa gutu, sa gutu. Ko e shortcut kece i ke. Baleta sa nanumi koya vakataki koya. Au kaya kina so na koro, ke gunu yaqona tiko talatala, ke kana tavako tiko talatala, liuliu ni yavusa, cava cakava tiko? Cemuri koya laivi. Vakatalai koya tani. O koya sega ni kauta mai na bula. O koya e kauta mai na curse ki na vanua. O koya e kauta mai na curse ki na draki ni bula. E dodonu me blesstaki na vanua. Baleta na itavi ni talatala e matata vei keda. E matata. Au ni vakamacalataka. Ia. Baleta keda na iTaukei keda dau veivakarorogotaki. Dina. Baleta ni talatala, baleta na tag e lako mai kina, keda sa dau galu tu ga. Sa mai vakaloloma kina vanua. That's why I'm very bold to tell the turaga ni yavusa, turaga ni mataqali. Ke gunu yaqona tiko talatala, mateni tiko, lua tiko, kauta tiko mai na leqa ki na koro. They have every right to write to the church and tell them, "Change this person, or if not, I'll get another church." Sa dina. Sa Me bula na vanua. Kevaka daru lomana dina na vanua. Dina. This is the way that we should talk now. Qo na gauna meda sa vosa kina vakadodonu, e? Me bula na vanua, me dua na kawa tamata vou e susugi na nodaru vanua. Sa vinakati kina tamata vosa vakadodonu. Baleta keda na kai Viti keda dau veivakaturagataki, na dau veidokai, na dau veirokovi. Ni lako mai e dua italatala, me vaka o ira na dau tukuna tu mai na qase i liu. Na vanua oqo me nei talatala, vanua oqo me nona na lotu. E soli tu ga, baleta cava? Nodra doka, rokova tu na lotu. E ya i mada. I mada. I mada ya. A lotu ni koya sa dua qau, dua qau. Sa lako tu yani o koya, sa vinakata me lai retire na vanua. Me qai lako mai, sa dua mai nona lori, sa sinai mai nona taga, it's not for the church anymore. It's for him. Io, io, io. Ya na vuna niu sa vunau tiko na veikoro vakaviti, au sa vakadewataka tiko qo, na vakadewataka tale nikua. Kevaka e dua na turaga ni yavusa, dua na turaga ni mataqali, sa feeltaka o koya ni sa kauta mai na leqa o talatala. Sa caka ga na gunu yaqona. Levu na gauna o talatala ko sa soqoni ira tiko na cauravou, na goneyalewa. Io, io. O rau sa gunu yaqona sara va. I loma ni bai sara. Loma ni bai sara. Na loma ni bai ni Kalou. E yaco vei keimami mai na koro na loma ni ba. Na loma ni ba. Na loma ni bai qo, sa vanua tu ni otela. Sa na lako ni sa kavuru ga, sa kosa ga ni yaqona. Na vanua ka dau maroroi tu, e tabu, e tabu. Ke ko via gunu yaqona, lako nomu vale. Ia, loma ni bai ni talatala e tabu kina. Baleta na itikotiko tabu. Ia nikua, sa kosa ga ni yaqona, kavuru ni tavako. E so sa vakayacana tale tu, sa dua tale tu na ba ena. E, sa hotel tale tu. Dua na vanua mai Nadi, ni ra volivoli o ira na dau voli yaqona, voli tavako. Where's the best cover? I go to Padre. Lako tale vei talatala levu yaqona mai kina. Ko ira vaya dodonu me ra sa sake na nodra itutu vakaitalatala. Ke bale na veivakadeitaki levu e kaya tiko na iVola Tabu vei keda ena mataka edai oqo, qase levu me baleta na ca ni gunu yaqona. Me vaka veivakadeitaki na Aisea wase 5 ya. E levu na ulutaga ni levu. Na ono na kena o ni laveta mai ya, o ni tomika mai ya, sa bau veivakadeitaki kina ena vuku ni veika so rawa mo ni na sereka ena mataka edaidai, me vaka o ni sa tukuna tiko qo. Vei keda na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa da vakarorogo tu mai nikua. E noqu itavi ga vakaitalatala. Kevaka au na sega ni tukuna, sa dua na cala levu kau kila ena tarogi au kina ko lomalagi. Baleta ena vica na porokaramu i liu au a interview taki tiko kina, au a kaya tiko kina na ka au a raica, niu se bera mada ga ni raica na iVola Tabu, au a raica e dua na tanoa levu. Au a raica na yalofi. Au a raica e dua na gata e davo tu i loma. A qai vosa vei au na Turaga, qo na, this is the root cause of the problem of iTaukei. Au kila niu sa dau vakadewataka vakalevu, vakalevu sara. Au sa bera mada ga ni kila ni volai tu ni iVola Tabu ni ca na yaqona. Qo e dua ga na raivotu, dua ga na vision au a raica kina. E a tabaki na Fiji Times, kevaka au donu, it was 1998 or 1999. A tabaki kina Fiji Times ena dua na tabana ni page levu. A qai biuta vei au na Turaga e 10 na ka e tautauvata kina e dua na gata vata kei na dua na daugunu yaqona. Ka tabaki vakamatau tu. Ena dua na gauna ena qai mai biu kina ena screen ni kemuni na sarasara tu mai. Au na vaqara tale na ivola ka ratou a tabaka na Fiji Times ena noqu interview, na vakadomobula ni gunu yaqona. Niu se bera mada ga ni kila ni volai tu ni iVola Tabu. Ni vosoti au qase levu, vakacacana mada ga, ni tukuna mada ga na 10 ya, ni bera qai dua na gauna me qai dua vinaka na kena iwasewase ni veitalanoa. Ni vakatauvatana ni dua e gunu yaqona kei na gata. Na gata, matai qo. Io. Manumanu lo ki ca. Dua. Io. Ni lako mai na gata, ni sa raica e dua na luve ni sipi. Sa lako mai. Ko na raica mai vaqo na dola mai. Sa raica, ko qai lai lesu tale. Dina. Io. Qai vakaraitaka vei au na Turaga. Ni o keda, vei keda, keda dau gunu namu. Lako yani da lai ro, oti mai ka, oti mai ka, oti mai ka. Sa lesu mai sa qai mai tokitoki. E? Sa dina, sa dina. Io, io, na lako ki ca, e? Dina. Dua qo, na damudamu ni mata. Io. Io. Dua na ka dau laurai na gata qo ni gauna e cudru kina e damudamu na matana. Qo ko ira dau gunu yaqona, dau lewa. Ko ira dau vaka sunglass tu kina. Dina. Dua tale qo, o ira na gata e sega ni dau taleitaka na rarama. O ira dau tu ga ena vanua buto. Io. Ke o dau raica na levu na gunu yaqona, era sega ni vinakata na levu ga ni nomu dope, e a qai vakalailai toka na yaca ni tabacagi. Io. Dua tale qo na skin, na the scale. E? Io. The scale. Na gata e vari. Qai levu na gauna e dau tu na kena vakatutukasu. Vakatutukasu kena ibalebale lutu laivi. Io, vakatale. E vaka tale ga kina o ira dau gunu yaqona. Na kani. Na kani. Dua na ka qo na yamena. Na yamena. Na dua na manumanu qo na gata, e dau daradara yame. Dau file taka ni toso tu. Qai file taka tu na yamena, ena vanua e lako tu kina. Io. Vaka tale ga kina o ira dau gunu yaqona. E so e file taka tu na so na itawi lelevu. Ka dau Na Kalou e vakaraitaka vei au e tini na ka. E tini na ka e vakaraitaka vei au. Au tukuna gauna qo au se bera ni raica kina ni volai tu. Au sega ni kila ni volai tu ni iVola Tabu na ca ni gunu vini yaqona. Ka au via tukuna tiko, e volai sara tu ga vakamatata ena Fiji Times, dua na gauna e caka na kena lelevu ra qiriqiri yani. Au na marautaka me dua na siga mo ni mo na kauta mai na kena ilavelave. Io. Ia, na kena ilavelave. Haleluya. Baleta qo na tini na ca. Se na tini na nomu veidutu. Na nomuni raivotu ya. Raivotu, me qai vosa tiko vei au na Yalo Tabu ni Kalou. Niu a raica na tanoa levu. Au a raica na le 10, le 12 ra gunu tiko. Ra qai ravi tiko. Na duru. Ia na duru qo na tolo ni gata. Ni dua e vosa vaqo, ko na tini ya, e toso vaqo, toso vaqo. Sa qai vosa vei au na Yalo Tabu ni Kalou. Na ca ni kai Viti. Davo sara tu ga qo. Ia. Sa rauta mo ni tucake, mo ni tucake mai. Ko tukuna niu vunau tale ena dua tale na ka. E vaka e sega ni katoa. Niu sa vunautaka ga na yaqona, e katoa sara ga. E veisau na tamata. Na miracle e sega ni veisau na tamata. E rawa ni da kila ga, da kaila, amen, hallelujah, da veitau kina altar. Ni sa vunautaka na yaqona, e laurai sara ga mai vale. Hallelujah. E toso na cakacaka. Veilomani vata kina. Baleta e dua na ivesu a sa vakaraitaka vei au na Kalou. Ko tukuna tiko, qo na 1999. Niu Methodist qai tekivu na 2002. Ko gona au veivakauqeti tu kina vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, keda vakarorogo tu mai nikua. So na gauna e dau beitaki noqu bula, dusi, levu na italanoa lasutaki. Baleta ga niu via kaya tiko e dua na dina, e dua na bula levu sa waraki Viti tu ena veisiga ni mataka. Keda rogoca wale ga na domo ni Kalou. Niu kaya tiko na cry, the beloved country, e? The cry of my beloved country. Keda vakasaqara tiko na vinaka, da cici ke, da cici ke, da sega ni kila. E dua na ivesu, baleta ka qaravi sara ga kina o Degei, Lusefa, mai na kauvadra. Ena gauna, ena vuku ni yaqona. Ena vuku ni yaqona. Vakavinavinaka vakalevu, 1996, na nomuni veivakataudeitaki. ena nona sureti na peresitedi ni soqosoqo ni lotu Wesele mai Korea, me vakamacala ena 5 na ulutaga, kau ni tiko tale ga kina ena nomuni gole mai ena itutu vakaveiqaravi ni dauveiliutaki ena tabana veivakalotutaki. Kau vakavinavinaka kina vakalevu, 1999, me vaka na nomuni italanoa o ni a raivotu tu kina. 2002, ka cabote kina na soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, kau vakavinavinaka kina vakalevu na nomuni mai tutaka na kena vunautaki na ca ni gunuvi ni yaqona me vaka e volai tu ena iVola Tabu. Vakavinavinaka kina vakalevu ena itukutuku ni veivakauqeti oqori, veivakataudeitaki na qase levu, soqosoqo lotu ni New Methodist Christian Fellowship, na ulutaga ni yaqona kei na kena ca me vaka e tukuna na iVola Tabu. Sa na cava tale toka ga i keri na noda gauna ena noda iwase ni gauna oqo. When we walk with God, when we walk in the presence of God, believe that Jesus can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family. In Jesus' wonderful name.